Angkat McD dong. Halo. Selamat malam. Pada pertandingan kedua di malam ini tersambung diadakan setelah Metamorph 18. Adapun susunan pemain dari Sumber Kasih FC, Kopassus dengan nomor punggung 5, Jaguar dengan nomor punggung 27 bertindak sebagai kapten tim, Jonis dengan nomor punggung 19, Endo dengan nomor punggung 13, Vito dengan nomor punggung 26, Sadana Razi dengan nomor punggung 22, Morris dengan nomor punggung 14, dan nomor punggung 14 dengan pemain Iqbal dengan nomor punggung 29 bertindak sebagai kapten tim, Jones dengan nomor punggung 13, Orjan dengan nomor punggung 21, Ian dengan nomor punggung 16, Dia starter le. Tuan Dokter dengan nomor punggung 20A. Cadangan Haikal dengan nomor punggung 26, Hamzah dengan nomor punggung 20. Manajer tim Rizky. Ya, segera akan pertandingan pada malam hari ini di posisi atas nomor 1 dan Putri atas nomor 9 Omega. Selamat malam, selamat bertanding. Junjung tinggi sportivitas. Tapran, Odi. Awas, awas, awas. Langsung. Bagus, Yori. Tabrak. Manis, tabrak. Bagus. Boleh itu. Pica. Bale, bale, bale. Sama. Seng gampang. Kayak ini dia pung yang ini nih, sepatu apa? Beda ini yang itu pun juga. Yang mana pun itu? Orang, orang, orang. Aduh. Kasih paling bagus, eh. Punya yang dua. Sampai nanti pertama. Lancar. Barang-barang. Yesus. Jangan dua, Ca. Ya, tembak iya. Wanted. Dong kas biking atur boleh. Isi, namanya tuh nih. Playboy. Bisa begini. Rebel, rebel. Rebel. Itu kalo dia dua di muka deng Fatur. Iya, salah. Itu tuh. Hidup Joni! Angkat dong! Asli Haris. Dia pung tendangan cobe, malah silik tuh. Terus bilang ini kan? Iya. Oke. Rebel, rebel. Rian kaluar bagus, e. Itu aja sampai kayak pertama, kayak ulang lai. Menit keluar. Bayar akang. Coba, coba. Bisa, bisa, bisa kalah. Jadi yang mana? Jadi yang mana? Oi, wanted manajer kapa? Wanted, wanted sana tu manajer tu. Keluar tadi. Dorong. Ayo, wanted. Itu batar tang. Ih, sakit. Se pung gaya angka cumi-cumi. Sakit. Dia sama ekstra. Oh, iya, itu kan. Gini kan. Iya, itu asli. Hancur aja. Dan gini. Enak, enak, enak. Dua. Coba, dua. Wanted bagus, eh. Kasih dah. Oh, kasih. Kasih. Fauzan sudah itu, Fauzan Simarang. Ambil, eh. Waduh, tim dua. Tenang aja, tenang aja. Wanted dulu. Si. Evan. Evan. Dia spesialis nih. Gol pertama dari Sumber Kacil, cetak oleh pemain dengan nomor punggung 13, Endo. Skor imbang dari 1-0. Itu kapan? Awas. Awas sih. Oh, sih, boy. Tiga apa? Ijan bek ka? Salah. Coba kapa? Sarap, sarap. Susah satu. Biasanya yang itu. Beta mana? Jeko. Tadi Rebel boleh, Rebel. Tahan, tahan, tahan. Kedua. Iya, 0-1 di 04, 02, 03 seng ada. Patut lai kira ada 04 lai, tapi 04. Padahal 01 di 04 kan. 3T. Ya. Orang. Hilang. Ya. Ika kaki bagatal ni. Bos baru datang, Bos. Dua itu. Batal itu. Wah, itu yang kecil. Wanted, wanted, emosi. Balas saja. Siksa, siksa, Bren, jangan keluar. Lapangan bola. Iya, barang mau. Kode kapa kode? Balik jua, barang itu sudah balik. Balik. 10.30 kan? Itu orang terakhir saya ini. Keluar. Ini sementara 1-0 untuk Sumber Kasih.